Lamsogo Swrangchati Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo tini Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Sal nwichi rwgwi lockdown wngma bai tangkhe ma chanai, tangkhe ma chayarok biyalo kwlaibaikha, haini bai hasteni montri okra joto chukjak lukurokno kwrwirokni samo bwchana bagwi kobokmani. Sal nwichi rwgwi lockdown wngma bai tangkhe ma chanai, tangkhe ma chaya lukurok biyalo kwlaibaikha, haini bai hasteni montri okra joto chukjak lukurokno kwrwirokni samo bachanani bagwi kobokha. Tini tangsal Bank Employees Association ni bwkhaktwi khok 31 rang cheque yapharwi rwkha BCB achukphangni yago. Tripura Cooperative Bank Employees Association ni bwkhaktwi rang cheque yapharna swkang kokthumni bisingtwi sakha bai. Kubuni phasing Cooperative Bank ni bwkhaktwi BJP kasku Doctor Manik Saha ni yago rang yapharmani yagulo Doctor Manik Saha sakha. সবাই জানেন যে করোনা ভাইরাসের থাবা ত্রিপুরাতেও অলরেডি বসিয়েছে। তো সরকারের পক্ষ থেকে তো সমস্ত চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে, পাশাপাশি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশ থেকেও আমরা যেসব সেন্ট্রালের যে নির্দেশ আছে, সেই নির্দেশ অনুযায়ী আমরা কাজ করে চলছি। আমাদের যে 3000-এর উপরে যে বুথ আছে, সেখানে আমরা পাঁচজন করে অ্যাক্টিভ মেম্বারের আমরা নাম নির্দিষ্ট করেছি এবং প্রায় 11,000-এর মতো আমাদের এই কার্যকর্তারা কাজ চালিয়ে যাচ্ছে। তো ওদেরকে যে নির্দেশ দেওয়া আছে যে ওই যার যার বুথে যদি কোনো লোক কোনো অসুবিধায় থাকে, সে বৃদ্ধই হোক, বাচ্চাই হোক, মহিলাই হোক, এবং ওখানে যদি দেখা যায় যে খাবারের জন্য অসুবিধা হচ্ছে, সেগুলো নিজের বাড়িতে রেঁধে ওখানে পৌঁছানোর দায়িত্ব ওদের দেওয়া হয়েছে। পাশাপাশি সরকারি যেসব সাহায্য, ওইগুলো ঠিকভাবে পৌঁছচ্ছে কিনা, সেগুলো ওদের যেন নজরে থাকে, ওদের গোচরে থাকে এবং পরবর্তী সময়ে যদি কোনো অসুবিধা হয়, আমাদের সাথে যেন যোগাযোগ ওনারা করে, সেইভাবে করেও যাচ্ছে। তাছাড়াও আমি ধন্যবাদ দেব যে সমস্ত সামাজিক সংগঠনগুলো, ওরাও যেভাবে হাত বাড়িয়ে দিয়েছে, সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিয়েছে, তো এটা সত্যিই অপূর্ব। এবং আমি অত্যন্ত খুশি যে এইভাবে মানুষের পাশে ওরা মানুষ, যে মানুষ দাঁড়ায়, সে একটা, ওরা একটা ছবি আমাদের সামনে রেখেছে। অবধি এটা ঠিক হয়নি, তবে আপনারা সবাই জানেন যে প্রধানমন্ত্রীজির সাথে সমস্ত প্রদেশের যে মুখ্যমন্ত্রী, ওনাদের সাথে একটা ভিডিও কনফারেন্স হয়েছে এবং বেশিরভাগ যে প্রদেশের মুখ্যমন্ত্রীরা, ওনারা বলেছেন যে যদি লকডাউনের টাইমটা বাড়িয়ে দেয়, তাহলে ভালো হবে। কয়েকটা রাজ্য অলরেডি ওরা নিজেরাই বাড়িয়ে দিয়েছে। তো এখনও এটা ফাইনাল হয়নি আমাদের এখানে, যখন হবে নিশ্চয়ই আপনারা জানবেন। আমরা আজকে ত্রিপুরা state cooperative bank employees অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর chief minister relief ফান্ডে আমরা 31,000 টাকা আমাদের সংগঠনের পক্ষ থেকে আমরা দিচ্ছি এই করোনা ভাইরাসের মোকাবেলা করার জন্য। দুস্থ যারা নাকি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আছে, যারা নাকি খেটে খাওয়া মানুষ, তাদের সাহায্যার্থে আমরা মুখ্যমন্ত্রীর ত্রাণ তহবিলে 31,000 টাকা দিচ্ছি। কার কাছে দিচ্ছ? আমাদের রাজ্যের যে, আমাদের রাজ্যের প্রেসিডেন্ট, ওনার হাতে আমরা, বিজেপি প্রেসিডেন্টের হাতে দেব। মানিক সাহা, ডক্টর মানিক সাহা। মানিক সাহার কাছে। তাছাড়া আমরা আমাদের সংগঠনের পক্ষ থেকে আমাদের সর্বভারতীয় national cooperative bank এমপ্লয়িজের সংগঠনকে ত্রাণ তহবিলে, প্রধানমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে আমরা আমাদের একদিনের বেতন আমরা দিয়েছি। তাছাড়া আমাদের সংগঠনের পক্ষ থেকে আমাদের অনেকে আছেন, তার মধ্যে একজন বিশিষ্ট আমাদের সংগঠনের যে সেক্রেটারি, উনি ওনার এক মাসের বেতন উনি দিয়েছেন, আগেই দিয়েছেন প্রধানমন্ত্রী, আরে, মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে। এইভাবে আমরা চাচ্ছি যে সমস্ত সংগঠনগুলি যদি এইভাবে এগিয়ে আসে, তাহলে আমাদের দেশের যারা নাকি এখন এই ইয়েতে আমাদের লকডাউনে যারা নাকি খেটে খাওয়া মানুষ আছেন, যারা বাড়িতে বসে এখনো কোনো কিছু করতে পারছেন না, হ্যাঁ, তাদের সাহায্যার্থে আমরা এই টাকাগুলি দিচ্ছি এবং সমস্ত সংগঠনের কাছে আমাদের একটা আবেদন, যারা এইভাবে এগিয়ে এসে, যারা নাকি লকডাউন বন্দিতে, যারা নাকি বাড়ি থেকে বেরোতে পারছে না, তাদের খেটে খাওয়া মানুষগুলি যাতে সাহায্য পায়, হ্যাঁ, গভর্নমেন্ট যাতে তাদের হাতে কিছু একটা তুলে দিতে পারে, তার জন্য আমরা চাইছি যে সংঘের পক্ষ থেকে এইভাবে দান করার জন্য। Tripura o khoroknwi corona virus positive manjakha, abo bai Tripura ni lukurok kiri sundor wngjak tabuk. Haini bai phainai 30 salmari jora twi lockdown wngwi mano hwnwi sakha BJP kasu Manik Saha. Khowai Champahor RD block khobjak Sipaihawar kamini self help group ni adong adongjwkrok o lockdown ni jorao kamini mai masiya wngwi tongnai khung 46 nukhungno mairung alu thok chubakha. Khowai Champahor RD block o khobjak Sipaihawar kamini self help group ni adong adongjwkrok o lockdown ni jorao kamini masiya manwiya wngwi tongnai khung 46 nukhungno mairung alu tei thok chubakha. Bemuk kotor corona virus ni jarwi lockdown wngma bai kwrwirok ajiwi manliya, ajiwi manani bagwi biyal ni bisingtwi bo biyal wngkha. Haini bai self help ni bwkhaktwi sak twi kwrwikhe nukhungno chubachu rijakha hwnwi sakha mothani adongrok. Anand Debbarma, Nirmala Debbarma. Robindra Debbarma. Robindra. Dilip Debbarma. Kebo, kebo, kono. Jisu sao hai hwnwi. Jomila Bibi. Hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok Baby Mala Dayal. Ha banta manglak. Biswalok Teoria. Jisu sao hai hwnwi. Acha, bare theke besi bare na. Hamyani yago sunairok. Robarani Bhowmik. Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Tini je sara biswo je mohamari kaisa rog je corona virus, abo twi tini sara biswo je hajar hajar borok thwi tongo. Aboni bagwi tini sara biswo je lockdown khlaijakmani bagwi tini chini oroni o Sipaihawar ponchayat ni area ni bisingo onek din hajira khaichanai borok tongo, borok tini samung khai maliya, phataro ongkhor maliya, ruji rojgar kwrwi wngwi borok tini chai maliya. Hingke NRPL je SSG group hoite sakalai rijak kha je norok je mansak chubaui yakhunwi norokni area o je borok samung khaimiya, gorib mehnoti manush borok no kisa help khlai di hinwi saui. Tini chini oro Sipaihawar ponchayat ni bisingo chaita group, SSG group rok, borok jono 2500 khai khumui yakhunwi chwngno saka je, chwng ponchayat body no saka je norok chwng 10,000 rokno thumwi rinai, norok a bai kisa mairung, dal, thok, soyabin paiwi je kwrwi borokno kisa chubamung chwngno help khlai di, chubamung ridi, bongno ridi hinwi chwngno saklaimani pore khe chwng uddog naharwi chwngno je rang rikha borok 10,000, ar 10,000 baino chwng kunu mote mairung 3 kg, alu 1 kg, dal 300 khai thok 500 tei soyabin oborok khe chwng rikha bongno. Hingke obo manwi tini o area ni borok rok bo jara samung khai ongkhor maya rok, borok bo tini omo onek khusi, borok kisale tini koyek din le obo bai chai manai hinwi borok asa khai tini borok chwngno hamjagwi sai kwlangkha. Bwswk nok thaina rikha no? Chwng motamoti tini ko 46 poribar no rikha. Juda juda hodarwk motha agulio tongwi tongnai kwrwirokno chamung rwui chubachu rwui tongkha. Obo baino bolai kulpailiya joto kwrwirokno chubai tongo hinwi. Juda juda hodarwk motha agulio tongwi tongnai kwrwirokno chamung rwui chubachu rwui tongkha. Abo baino bolai kulpaiya joto kwrwirokno chubai tongo hinwi. Yang kami amchaio tongwi tongnai kwrwirokno naisinai phano kwrwi. Tang salo kwrwirokno chamung nwngmung manwi khwnwi chubai rwkha amchaini MLA Doctor Dilip Das. O narwkthani MLA sakha, lukurokno corona virus no twi sichamung rwmano karwi bahai khe corona virus ni yakni katiwi man abono teibo kok awai khaijakha. Rongpur Longkumura amchaini MLA teibo sakha, kwrwi bigrarokni mungsa jwngjal kwrwi, phatar hasteo kwchai tongnairokni bagwibo haste haphang mungsa khainai hinwi sakha. এটা হচ্ছে এই জায়গাটা লঙ্কামোড়া auto stand. লঙ্কামোড়া অটো স্ট্যান্ডের এখানটায় আমাদের যে প্রফেশনাল ফিজিওথেরাপিস্ট, তাদের একটা ছোট্ট একটা সংস্থা, এরা আমার কাছে আগেও যোগাযোগ করেছে যে মানুষের এই অসুবিধার মধ্যে ওরা ওদের সাহায্যের হাত বাড়াতে যায়। সেই অনুযায়ী আমাদের সাথে যোগাযোগ করেছে। ওরা 40-50 জনের মতো আজকে এখানে দেবে। এদের মধ্যে চাল, ডাল, আর কি কি আছে রে? তেল আছে, পেঁয়াজ আছে, আলু আছে। চাল, ডাল, পেঁয়াজ, তেল, আলু, সয়াবিন, এরকম আছে। তো এরকম সারা জায়গায় যেখান থেকে আমাদের ডিমান্ড আসছে, সেখানে আমরা দিচ্ছি। আজকে যেমন এইখানে হবে, আবার আমাদের যে পশ্চিম ভুবন বনের এখানে যে এটা পিএইচসি আছে, সেখানটার মধ্যে দেয়া হবে। কিছুক্ষণ আমি ভারতরত্ন সংঘের এখান থেকে আসলাম, প্রচুর মানুষ। হ্যাঁ, দেশবন্ধু ক্লাব। এবং দেশবন্ধু ক্লাব, সেখানেও দিয়ে আসলাম। এখানে ভারতরত্ন সংঘ প্রায় 26 তারিখ থেকে প্রচুর মানুষ রেগুলার নিয়ে যাচ্ছে। শুধু যে আমাদের বড়জলার আছে তা নয়, পার্শ্ববর্তী অনেক জায়গা থেকে আসছে। ওরা মাস্কও দিচ্ছে এবং রেগুলার প্রায় ওরা আমাকে যা হিসাব দিল, প্রায় 7 থেকে 7.5 হাজারের মতো মানুষ অলরেডি নিয়ে যাচ্ছে, রোজ ওরা দিয়ে দিচ্ছে। এবং সব থেকে যে এই আনন্দের এবং খুশির এবং নিশ্চয়তার যে ওটা বলছে যে যারা কৃষক আছে, যার ক্ষেতে যে সবজি আছে, যে মানুষ যে সাহায্য করতে পারবে, সেই সব মানুষরা যারা সমর্থ, তারাও এগিয়ে আসছে এইসব দেওয়ার জন্য। তো আজকে আমরা এখানে দিচ্ছি, ওইখানে যাব কিছুক্ষণ পরে, যেটা পশ্চিম ভুবন বন আমরা পিএইচসি যাচ্ছি। মানুষের অভূতপূর্ব সাড়া। এটা কিন্তু তারপরেও আমাদের যে খাদ্যের আমাদের অভাব নাই। আমাদের রাজ্য সরকার বিভিন্নভাবে যে গোষ্ঠী আছে, যারা বিপিএল আছে, যাদের অন্ত্যোদয় যোজনার আছে কিংবা প্রায়োরিটি গ্রুপ, সবাইকে তো দিচ্ছেই, 1 মাসের এক্সট্রা দিচ্ছে, 3 মাসের গ্যাস দেবে, 3 মাসের রেশন দেবে। এমনকি বাইরের যে শ্রমিক আছে প্রায় 20 হাজার, 25 হাজারের মতো, যারা ইটভাটা বা অন্যান্য জায়গায় আছে, তাদেরকেও আমাদের সরকার রেশনিং রেগুলার দিয়ে যাচ্ছে। শুধু তাই না, ত্রিপুরার বাইরে যে সমস্ত ত্রিপুরার লোক চিকিৎসার জন্য গেছে, এমনি হয়তো বেড়াতেও গেছে, ছাত্রছাত্রীরা আছে, তাদেরকে ত্রিপুরা ভবনে যেখানে আছে সেখানে ত্রিপুরা ভবনে খাওয়া থাকার বন্দোবস্ত, হোটেলে যারা আছে হোটেলের ভাড়া দেওয়া হচ্ছে এবং সেখানে তাদের ডেইলি খাবার বন্দোবস্ত করা হচ্ছে। সুতরাং as a whole খাওয়ার যে ব্যাপারটা, এখন আমরা কোনো সমস্যার মধ্যে আমরা পড়িনি। তবে সব থেকে বেশি যে জিনিসটা, যে আমরা জানি না এটা কবে, কিভাবে আর কতদিন পর্যন্ত এটা থাকবে, বিশেষ করে আক্রমণটা এই ভাইরাসের। সেই জন্য দুটো জিনিসের উপর জোর দেওয়া খুব, মানে, ভীষণ দরকার। একটা হলো সোশ্যাল ডিস্টেন্সিং। এটা এখানে আমি একটা খাবার নিতে আসলাম, তার জন্য যে আমি 3 ফুট দাঁড়াবো তা নয়। রাস্তাঘাটে, বাজারে, যেখানে আমি যাব, সেখানে যেন 3 ফুটের বেশি দূরত্ব আমি বজায় রাখি। আর একটা কথা, যে মুখ যে ঢাকার যে ব্যাপারটা আছে, সেটা যা কিছু দিয়ে হোক, মাস্ক পেলে মাস্ক, গামছা, রুমাল, যা কিছু হোক। মেয়েরা তো দেখলাম এখানে অনেকে তাদের শাড়ির একটা পাড় নিয়ে এসে সেটা দিচ্ছে। এই দুটো জিনিস এবং ঘন ঘন হাত ধোয়া, এইগুলোই কিন্তু আমাদের বাঁচাতে পারে। কারণ এটা উদ্দেশ্য হচ্ছে এই ভাইরাসটা কোথায় ঘোরাঘুরি করছে, কোথায় বসে আছে আমাদের ধরার জন্য, এর থেকে আমাদের দূরে থাকতে হবে। এটা হচ্ছে মূল কথা। সুতরাং আমি অনুরোধ করব যে এই যে সোশ্যাল ডিস্টেন্সিং, মাস্কের ব্যবহার, ঘন ঘন হাত ধোয়া, যেখানে সেখানে না যাওয়া, লকডাউন মেনে চলা, বাড়িতে থাকা, এইগুলো হচ্ছে আমাদের একমাত্র প্রতিষেধক বা প্রতিরোধক, সবটাই আমাদের রক্ষা করবে এই প্রক্রিয়াটা। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Hasteo samung kwrwi, ajimung kwrwi, rega hwnwi samung manjakma bo tini ya khwna hinmang tabuksa jora tangwi chanairok block haba nogo laisugwi simi lengpralai tonglaisio. Tulashikhar RD block o khoroksa borok lengmani. Hasteo samung kwrwi, ajimung kwrwi, rega hwnwi samung manma bo tini ya khwna hwnjakmang tabuksa jora tangwi chanairok block haba nogo thang laisu khlaiwi lengprajak. Tini April 3 salmari tangsalo Khowai Tulashikhar RD block o khopjak kamini rega samung tangnairokno rang nani hwnwi ringhorjakha. Phiya jethani corona virus ni kirimung rwgwi social distance narwkdi hwnwi saklaijak haphangni bwkhaktwino athani tini Tulashikhar RD block o borok kuthumani khorok 100 ni slai phano kwbang. Khowai Tulashikhar RD block o kai 23 ponchayat tongo. O kai 23 block ni rega samung tangnairok tini jotono kuthumlaijak. Bororok toroi toroi teibo se bangwi tongo. Social distance narwknani bagwi jani jani ponchayat o rwkhe chakhamun hwnwi sakha regani samung tangnairok. Chwng tini jwngjal wngma hinkhe permanent ni bagwi, chwng hinkhe rangni bagwi dorkar nango. Mane chwng kam khaimani langka balok thangkha, abo chwng kunu permanent rok manani wngkha manya. Hinkhe aboni bagwi chwng twlangna bagwi rang puisani bagwi chwng oro tini ma phaio. Bwswk kosto khaiwi. Tamni hinkhe chwng bwswk wngkha tabuk to bodo rijak. Bodo rijago chwng nok bai nok si kok salai maya. Mane wngkha lai tonglai maya. Hingke chwng o jaga o swk borok kwbangma bai chwng mala laiwi chwng o jaga o dap khaima tongkha. Hingke abo bo jaga thang sogwi kha. Chwng aboni bagwino chini ponchayat o chwng tei permanent manani bagwi twlangna rok muchungo. Hingke kosto khaiwi ma tongo. Kam bo aswkno khaimani wngkha balok kha, balok khano chwng hotacha permanent maya. Chwng atwi obostha rok bo choli tongo. Chini abo khai haba hachal. Nono a ponchayat bumung khe? Chini wngkha ponchayat bumung hwnkhe wngkha Kolong Mwtai Gangsoba. Chini abo. Are hwnkhe bujaknai ta, lansari khe bujaknai ta chwng. Wngkha o chwng, tini si chwng mai chaya si ma phaio, hotacha, dodoro hachalni bagwi chini abo. Hwnkhe iko chwng hachalo phaiwi se chwng iko jaga maya. Borok bo kwbang. Chini abo hachal. Norok regar khaima rok le bwswk rok balok khna? Chwng regar khaimani 80 rok wngkha na. Chini. Hwnkhe iko abo se permanent khoksa phano chwng maya. Koi mas wngkha? Chini abo wngkha rok wngkha na. Phagun mas rokni chini abo. Phagun mas. 2, 3, 4 mas. Phagun mas. Abo, abo. O jaga hwnkhe borok rok wngkha rok 10,000 rok no wng tongkhna ta ro. Dibor khe chanai ta tabuk. Aswk rok wng tongkha bole, aswk borok kwbang. Hwnkhe naidi, chwng oro permanent twlangna phaiphuru borok no abini satung manjak laiyo. Kam khaima aswk kosto, hwnkhe chwng permanent twlangna aswk kosto. Aswk obostha. Hwnkhe tini bo bwtwi bo wng ma de malangno ma malangya chwng tak saimaya kho. Tabuk bepar. Onek wngbo bejal khlai omo. Kirima singcha ta. Mane hachal hachal se ta chwng tongna nango. Hingke ah jaga se chwng oro tak buthupai ma tongkha le. Hingke joto area ni borok bai chwng mala lai. Hingke chini abo tayar ya. Na baba. Mane onek kothin kalai ma. Aswk obostha choli tongo. Boro thana hin phailaimani tini aswk dol dol kwbangma khlai. Rega payment naina hin phailaima, rega khaima balok suka ta payment maya koriya rok, mas puila rok khainani rang rok kwrwi hin naina phai hin phaita chwng. Abono twiwi aborokno aswk kok. Tei ko chwngbo chalai phai bwla kaisa kaisa khaiwi. Gai bui ma sublai o chwng khai mas rok kwrwi thubya kota. Borok o swkango le borok salai khe bo ponchayat o janjani rinani, ponchayat o janjani ponchayat o rikha hwnkhe ba chwngbo mwtwi mwtwi khai buko buthuk buthuk khe burum burum khe phaiya nangya ta. Janjani ponchayat o hwnkhe bo chwngbo tei kisa rehai wngya diba. Himna nangya mwswk satungo saltungmani tiboro bo himwi phainani kilpuru bo himwi thanani satungo hwnkhe. Tei gari bo kwrwi gura bo kwrwi himwi mamang le bwswk. Belai sukta abo chwngma. Joto jagani borok tongnai ta mo chini oro ni simi ya bwle. Mo ba joto jagani no phainai bolok go ba. Jagani wato rikha hwnkhe bo onek subida se. Watwi hwnwi no kirilai, bui no kirilai, to hai chwng ma kirilai bwle. Wngnai ta. No sabai siri ba. Anai abo tam kwlai nini? Tamni bagwi bo omo hai rok wngkha? Oro rega payment tana phaikani yapting. Ini ponchayat rikha to omo hai glak. Oro borok bwswk rok bangna? Oro borok wngkha nwi. Bwswk ni romna bono. 300-400 tongya. Hajar se kawan borok. Ni khorok, tabuk se jora nini mwnai normal o dang kha. Iya, aro bo buini rok soisa tabo. Buini rok soisa o. Gahai ni bagwi payment twlangna phaikha ta tini. Tini rega payment hinwi phaikha ta. Ting ya ta. Ponchayat ta aram. Rega payment mo ungoni khai to ne khaima khai to din balok jak. Din balok jak phano to habma se habya. Tabo rang habya. Tabuk rang hapnani kunu bata kwrwi. Tabuk nai phaio. Norok rang malai wngkha tini kiphilnai? Rang maya tai ahi tini nang. Wngkha? Mo tau ini mo gari bhara kwrwi bini gari bhara khai tak tang tang na bo rang. Level engjak? Level engjak. Bini bumung hwnkha? Bini bumung Omor. Para? Mane kami khe? Horichoron. Bini khe Horichoron khe bo Jonadon. Debbarma. Tulasikor RD block ni bisingo je tongmani jaga o tamni bagwi aswk borok kwbangma khe kuthumani kwlaikha. Chini tini wngkha rega payment hinwi joto jagano motamoti sai manjak lukurok. Aboni bagwi chwng tini payment nahana bagwi phungni hoiteno bwchajak. Karon hwnkhe payment maya rangni bagwi o somoyo jotonino crisis wng tongo jora. Payment mano hinwi chwng khus manwi. Emne to chini 5 nong ward Bati Moidano khe tini rina hinwi sajak. Aboni bagwi chwng tini phungni hoiteno bwchajak, borok kuthum laijak. Hingkai tei omo hai situation jorao je tabuk wngkha je corona virus hinwi phaimani jora, a jorao omo hai borok bir hai payment khaimani hingkai emne chaya no kwlaio. Chwng hwnkha khai ponchayat bitik rinani chaitok kha hwnkhe chini bagwi belaino hamnai. Karon hwnkhe chini tabuk jotono osubidani jora, ruk suk wngmani jora. Omo emne to sorkarni rule mote hwnkhe to 1 meter ni bisingo tongna nango. Hwnkhe oro 1 meter ni onek teibo si sampa ekdom srapjak khai riwi bo si tini hor aina nangano musuk payment borok first phaiya kho borok. Bwswk pojonto hwnkhe oswk borokno tamo khe payment rinai hwnkhe amoni bagwi chwng media rokni tini kok ma samani belai khe hamkha, ang agi bo kok sana hinwi tongmani borok tini ano swrang chakri media rok jora rimani bagwi belai hambai. Karon hwnkhe chwng payment tini khai tini ponchayat bitik rikha hwnkhe chwng belai kheno chanai aswkno. Chwng khai rega payment nainani phaio. Norok jana? Chini oro eko ponchayat Hatimara, Bati Moidan bo tongo. Hwnkha khai yang Goriam bo wngkha hwnkhe chana rok kwrwi. Tei tei wngwi ma phailai ta jotono. Oro borok kawan le yang kawan 300, 350 rok kanai. 1 meter khlai tongnani. Hwnkhe o 1 meter khlai bwchaui oro jaga charo tongno. Jaga kwrwi. Satung rok aswk bwchai tongmano. 1 meter se hakchal hwnkhe iko aboni sama sama khe ma tonglaio. Tungma bo tongmaya hwnkhe. Norok tabuk bobo hai je tabuk je tongnai government no koimung sanai je ono omo twi. Chwng koimung khe chini rega payment chwng manani bagwi abono koimung ta. Joto. Aswk satungo borok kwbangma bwtwrang khe bachai ma tongma bai khoroksa kwrwijak Tiprasa lengwi thangkha Tulashikor RD block Habanokni nokhlao. Mung Omor Debbarma, buphani mung Narendra Debbarma, kami Purbo Rajnagar, Horicharan kamio. Patimano twi bwta saka, rega samungni rang nana phaidani bo obai patikha. Bo saka, rega samung tangmani sal baluk khano phiya rang se maya, tini mana khakaui phaima bo rang se haibego hwnwi sajago, haini bai kiphilna swdwk malkhung bara kwrwi hwnwi saka. Bidyacharan Debbarma. Anai abo tam kwlai nini? Abo ano phai, ano manai khe. Ke, tamni bagwi bo omo hai rok wngkha? Oro rega payment tana phaikani yak thing. Ini ponchayat rekha to omo hai wngla khamo. Ke oro borok bwswk rok bangna? Oro borok wngna ni. Bwswk ni romna bono. 300-400 tongya. Hajar se kawan borok. Ni khorok, tabuk se jora nini mwnai normal da wngkha? Iya. Aro bo buini rok soisa tabo. Buini rok soisa o. Gahani bagwi payment twlangna phaikha ta tini. Tini rega payment hinwi phaikha ta. Meeting ya ta. Ponchayat ta aram. Rega payment mo ungoni khai to ne khaima khai to din baluk jak. Din baluk jak phano to hamma se habya. Tabo rang habya. Tabuk rang hapnani kunu pata kwrwi. Tabuk nai phaio. Keno rang malai wngkha tini kiphilnai. Rang maya khai to. Ahi kiphilna. Wngkha? Mo tau ini mo gari bara kwrwi bini gari bara khai tak tang khai tang na mo rang. Level wngjak. Level wngjak. Bini bumung hwnkha? Bini bumung Omor. Para? Mane kami khe? Horicharan. Bini khe Horicharan khe bo Jonadon. Rang ri gwnangrokni sakao lockdown aswk chopropjakya phano kwrwijak tangwi chanairokni sakao holong kutung kwlaima swk wngkha, yogwi maya manjagwi ma tongo. Aboni bwthaino tabuk tangwi chanairokni ogo mai kwrwi solao rang kwrwi. Thangwi tongnani bagwi sal brum choba tangwi chanai Tiprasarokni. Chamung nwngmung tongthai khithaini biyal salsani kothomaya. Amarpur RD block khopjak kwrwng kwrwng kamini Tiprasarokni kwbangkukno ration card kwrwi, nok kaham kwrwi, nwngjaknai twi kwrwi, khithai nokbo kwrwi. Chamung nwngmung tongthai khithai biyal salsani kothomaya. Amarpur RD block o khopjak kwrwng kwrwng kamini Tiprasarokni kwbangkukno ration card kwrwi, nok kaham kwrwi, nwngjaknai twi kaham kwrwi, khithai nok kwrwi. O amchaio tongwi tongnai Riyang hodani Tiprasarok thangnai yaksi haphangno sankha tei tabukni BJP IPFT haphangni thanibo sankha phiya rwjakliya. Khithai nok manani hinkhe BJP o hapdi hinwi sajago. Amarpur RD block ni Kurma kami ponchayat Modhuphang kamio tongwi tongnai Tiprasarokni ration card kwrwi, nwngjaknai twini kaham sep sap kwrwi, khithai nok kwrwi, kaham nok kwrwi. Tabuk hayung kitingwi lockdown wngwi tongo, borokrok ma chaya ma nwngya mang kwbang. O jorabo haphangni bwkhaktwi chubachu mayakho hwnwi sakha amchaini. Chwng keha ro Madhuphang para o naiphaimani, bini wngkha khithai nok ekdom maya, sorkar maya wngye bungno pakma hin sayo, abo kokrokno bung sa sakthari tongtho bagan. Hwnkhe CPM bo buinami ja Modi sorkar phainami khe wngye mai ri yang tha abo khe. Hwnkhe brang yak songsa bai tini ang songsa ya ang blong pho khi tongnai hai hingye ang mai yang tha. Leptin le MLA ni mo phaimo phaimo ha. Phai le phai ha. Rang ki mai ya. Rang chapai ala ke. Chapai ha bini no mai thang khna. Acha. Hwnkhe yak songsa bai de khang thang songsa ya, hwnkhe ang mai ri ya nong thang ha. Hwnkhe nung khe MLA tolek ma dol khe tong. To oke, to dikhe su to raja dol, ang khe. Oh. Raja dol to. Raja dol to kuno party pho party ya. Bo to non political. Abono se mane jara neta tonwi rok nuk ri, mane khithai ri yang tha. To bono ri ya, nung raja dol ba ri ya. Oh. Are hiya nang no. Oh. Yak songsa pai ri, chen yak songsa pai khe, nung no khithai ri nai. Hiya. Hwnkhe nung khe blongo pho khi tongnai ha. Ang khe blongo pho khi tong siya no. Ang thang siya, yak songsa siya. Ang khe. Oh. Pa, hwnkhe betha dukho se khe. Hwnkhe chwng je ta bo hako chao te mo le bo nung nije chao se ne? Ang nije chao chao chong kuni kuni no chao lai jao. Kuno rang tang pho maya ne? Maya. Acha. Hwnkhe ta nung khi tongmo le abo se khe? Abo no. Bo se khi tongo bo le. Bosta songphung no khi tongo. Bosta songphung se khi ma tong jao. Bo no he pho, nung BJP surrender ridi, BJP surrender ya khe nung o khithai riya, BJP surrender ri phai hwnkhe nung no khithai rinai, hinya, to khe bung khe Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni twi phango no bung khe chwi tongha, kuno party ya phano tongtho, aphano chini ha bagra bai hinya chwng khasuk ya tongphai jami, khithai maijaya, bagra onek dukho se naidi, akhe se tongo ekdom bung mane nirho borok se, kuno sabo sajamya, kubo kujamya, suja borok se, akhe se naidi, bagra ha, khatung songha khe se tongo. Bo amo haste haphangni borok rok naidi, chini borok no msa aye thung tongya, elakani neta basi rok, elakani neta basi to parani haya chaya pa ne masi bo to nokni rang no ri maya, ta to chwng khnao para para joto nokbo se chwng khithai rok mainai hinwi sa tongo. Bole cylinder ya khe se bole khithai maya he, bo ye bini kha dukho nangmano bo pura saklai khna riha. Ta amo ye chwng Tipra Mothani ye bwkha dukho nango, amo ye chwng bwkha dukho nang phano ma khe mani. Bodi mano chwng para para o, bodi mano naikhlai, naitugwi tikhlai thai dorkar. Parani neta rok bono sini thung, nukni thung, naichomwi rini thung, bung cylinder ya hwnba borok kuno party khe maya, to o tini lockdown se, bung lockdown le nung kuno chamung nungmung le bai de mai. Maya ang le abo, bini abo maya abo se tama. Kono neta phanya pheta phanya bekhe bangno ba wang khe ba sai tong le samaya ang bole. Hwnkhe nwng amo haste haphangni borok no le kma kma hi kok sa khnari chu. Je boni video no naiye kma kma rok hi sanchu nwng chwngno sa sak khnadi. Hwnkhe menai bagwi ang khe nai chanai noknai khe bok panda ponya na khe bile mai pai pi tongma ba se tham phano bile mai pai tong phima le mai yang pi tong bok ni. Ma sami khe ang pho mai na den khe ang khe hiyo. Acha. Thik ase, hwnkhe takhuk chwng bisi kok rok salai siya, asini ja salai na chwng tholai sane. Nwng je chwng pho nwngno bo tabuk nai phaikhe ma rinai ar kok ya, chwng rimainai ar kok ya. Rimaya phano nini ha bo je nukmung rokno bini je video khulok nainai rokno bo norok nuk em kha dukho bo nangthung hinwi chwng phunuk rijam se. Chini borok asini jora o klai tongo hinwi chwng ma phunuk bai jam se naidi. Hakor rok phunukjaha, bo kuno khitwi bo phunuk ya amo nino naidi je bo khi tongmo nuk. Akhe se tongjao chini borok, amo ye kuno bodi ma rokno nukha hinkhe wngkha dukho nanglai mani kok se takhuk. Nthoklai sina hinkhe do. Haphang saklai rwkha, BPL tei Antyodaya ration card gwnang rokno magwnang mairum rwjaknai tabuk swngmung wngkha. Jerokno ration card se kwrwi borok bahai khe haphangni bwkhak tei magwnang mairum phwrwng mannai. Haini bai haphangni montri, neta, MLA rok borokni bwkhak mokol kaichom kheba o lockdown ni jorao mai bwtwi chadrok phano chubachu mansinai, mokol kaichomya kheba ma chayano thwina nangsinai hwnwi salai tongkha amchaini uansuk kwrwng Tiprasarok. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Sal kolok rwgwi lockdown wngma bai hachwk Tiprasa beser bwsarok kwbangma Tiprasarok obo mai kwrwi wngkha. Baksa chubachu mankha, phiyaba baksa tabuksak jora phano chubachu manyakho. Haphangbo rwtugwi karya, sabo macha, sabo machaya. Sal kolok romwi lockdown wngma bai hachwk Tripura ni beser bwsarok kwbangma Tiprasarok obo mai kwrwi wngkha. Baksa chubachu mankha, baksa ba tabuksak jora chubachu manyakhun. Haphangbo rwtugwi karya, sabo macha, sabo machaya. Thangnai koktwi sal April 2 ni salmari horo Unakoti hangkorni Kolasor bwkhaktwi o khopjak Mailung ADC village ni Araidurun kamio tongwi tongnai kwrwija Tiprasa nukhungo chubaikha amchaini Donnamani Club. O amchaio khung 40 nukhung BPL card biyalo kwlaijak nugwi khayogwi club ni bwkhaktwi chubajakha hwnwi sakha club ni adongrok. Bai chwng club Araidurun Donnamani Club ni wngwi Chwng chini para amchaio, chini tabuk to corona virus hwnwi phaimani pore chwng kwbangma nukha je chwng khayogwi tai kaisa chwng bukhukjwkni nogo chwng chubana hwnwi kaisa phailaikha chwng Araidhon Dhormo Manikya Club ni bisingtwi chwng kisa mane khayokmani bisingtwi je lockdown wngmani bagwi belai no borok urumuru tai omo hai khe samung rok maya rang puisa kwrwini bagwi chwng kisa Araidhon Club ni wngwi chwng borokno chubana bagwi kisa mairung twi phaijakha. Haino hai belai kheno hambai chwng chini takhuk Dipni nukhungo chukya, tei omo hai belai biyalo kwlaima ni khwnawi no chwng chini Kailasahar Unakoti district ni wngwi chwng para hwnkhe chini Araidhon chwng Dhormo Manikya Club ni hoite chwng borokno kaisa chubachu rinani chwng phaikha. Hinkhe belai no tabuk to jotono sibo situation je tabuk hayung gwnangwi no tabuk je corona virus ni wngwi belai no muchaya lockdown ni bagwi muchaya rok belai no wngwi tongo. Plus chwng hwnkhe chini borok hwnkha hwnkhe taibo chukya ba chwng taibo biyalo kwlaijak. Mane chwng agini simi bo chukya ba taibo biyalo kwlaijak mane bisingtwi chwng khayogwi tei borokno chwng chubana phaikha mairung kisa yapharna hwnwi. Hwnkhe chwng chini tamo hinai nono ang tei sungna muchungo. Kunu NGO ba kunu society hoite mane sorkar hoite nono mane kebo poila obo hai rok je nini lockdown ni bisingo je mwchaya je biyalo kwlaijak tongmani nono kebo de riphaikha? Ang tabuksa mane kunu sorkar ni dabi daga kunu maya kho tabuksa. Chini nok se kothom phainai. Nono hambai yapharo. Acha, thik ase, belai kheno hambai. Hinkhe omo hai kheno chwng chini Unakoti district tai chini para ni je Araidhon para Dhormo Manikya Club hoite bo chwngno hambai janokha, nono belai kheno hambai. Chwng omo hai kheno chwng alka jaga bo omo hai kheno chwng club ni hoite chini society hoite chwng teibo chubana bagwi chwng tiyar tongo. Norok mane tamno biyal kwlaijak hwnkhe norok chwng tei khobor khaidi, chwng phai norokno chubanai. Hwnkhe chwng to tabuk sak hwnkhe to chwng chini Araidhon je Kailasahar Unakoti district ni bisingwi je Araidhon kami chwng Dhormo Manikya Club ni bisingtwi chwng tabuk sak nok khungtham jora twi chwng omo hai mane chini takhuk tei bukhuk chwngno chwng chubakha, help khlaikha. Aswkno hambai. Lockdown ni bagwi hasteo baksa baniya khainairok raida se tei manwi khwnwi rokni rang morok khlai tongkha tei hatio manwi kwrwikha hinwi sawi sikokni lamtwi manwi phalwi rang kwbang ajiwi tonglaikha. Lockdown ni bagwi hasteo baksa baniya khainairok raida chaya tei manwi khwnwirok rang morok khlai tongkha tei hatio manwi kwrwikha hwnwi sawi sikok lama tei manwi phalwi rang kwbang ajiwi tongkha. Oboni koksilchamung rwgwino Food Safety Department ni bwkhaktwi Netaji Chowmuhani o tongma Chaudhary ICT Company ni nokphangni phan nogo choprojakha. Thangnai sal kisa romwi Chaudhary ICT Company ni baniya khainai amchaini borokrokno khobwi buinobo kwbang rang morok bai manwi khwnwi phalwi tongo hwnwi koksilchamung rwjakha. Tang salo o phal nogo nai rwtugwi cigarette, ata khobwi kubun manwi khwnwirok manjakha. Patimano twi Chaudhary Company ni baniya khainai sakha, tabuk borokni phal nogo ICT Company ni mal se kwrwi, chamungni manwi simi tongo. হ্যাঁ, কোনো ইনফরমেশন নাই আমার কাছে। হ্যাঁ, তারা কি, কোথায় থেকে এসেছে? না, ওরা চেক করতে আসছে আমার স্টক ঠিক আছে কিনা। কি বললো ওরা? ওরা চেক করতেছে। এখন পর্যন্ত কিরকম, কি পেলো? এখন চেক করে যা বোঝা যাবে আর কি, এখন তো চেক চলছে। আর রেটটা কিরকম? আমাদের rate company rate, যা আমাদের কোম্পানির ইনভয়েস রেট, তার রেটে আমরা বিক্রি করি। বাজার রেটটা কিন্তু কথা চলছে। বাজারটা আমরা কিছু বলতে পারি না। না, কারণ আমরা, আমাদের স্টক ছিল লকডাউন আগে, লকডাউন আগে আমরা যা স্টক ছিল সেল করে দিছি। এখন বাজারের স্টকটা কিভাবে মেনটেন করতেছে আমরা বলতে পারি না। না, সেই জায়গায় বাজার রেটটা কিন্তু চলছে যে এই যে নেশাজাতীয় সামগ্রী, মানে বলতে এখন দেখেন, আমি একা ডিস্ট্রিবিউটার না, ত্রিপুরাতে অনেক ডিস্ট্রিবিউটার আছে, ঠিক আছে? আমার কাছে যতটুকু স্টক ছিল আমি লকডাউনের আগে বিক্রি করে দিছি। আমার যা জেনুইন রেট আছে সেম প্রাইসে আমি লকডাউন বিক্রি করে দিছি। এখন ওনাকে, এবং আমাদের সাপ্লাই বন্ধ আছে, আমাদের সাপ্লাই বন্ধ আছে, অনলি ফর আমাদের সাপ্লাই হলো গিয়া ফুড আইটেম, যেটা খাওয়ার জিনিস। আমাদের কোম্পানি থেকে সিগারেট বন্ধ করে দিচ্ছে। তো বাজারে কি স্টক আছে আমরা বলতে পারি না। আচ্ছা, লকডাউনের পরে কি আপনাদের এখান থেকে সিগারেট বিক্রি করা হয়েছে? না, না, না। এই লোকালে এই এলাকার দোকানদারের একটা অভিযোগ যে আপনাদের এখান থেকে না, এটা বাজারে ব্যবসায়ীরা এসে সিগারেট কিনে নিয়ে যাচ্ছে এবং লোকালে যখন আসছে তাদেরকে আপনারা দিচ্ছেন না। না, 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 না। আমার স্টকই নাই। নাম উল্লেখ করে বলেছে গোলবাজার ব্যবসায়ীদের আপনারা সিগারেট দিচ্ছেন ওদেরকে। হইতে পারে, অনেক কত রকম নাম হইতে পারে। এখন দেখেন, আমরা তো আর এই ব্যাপারে কোনো জানিও না কিছু। আমার কাছে মাল স্টক নাই, আমি বিক্রি করবো কি থেকে? আপনাদের কি কি ব্যবসা, কি জিনিস? আমাদের ফুড আইটেম আছে বিস্কিট, আটা, জুস, চিপস, সাবান। তো সিগারেট তাহলে বিক্রি করছে না? না, আমাদের 24, আমাদের ভুল, পুরো ভুল। তা আমাদের 24 তারিখের পর থেকে কোনো স্টক আমাদের এখানে নাই। Raida kerong swbai baniya khainairok morok rang bai phalwi tongo, yang painairokbo yokya wngwi paino ma tongo. Aborokni phaising haphangni mokol kwlaimung kwrwi, haini bagwino baniya khainairok kwbang rang morok bai manwi khwnwi phalwi tongwi ma tongkha hwnwi salai tongkha hasteni uansukkwrwng lukurok. তুমি তো তোমার কথা মতন। Koilashahar Kumarghat lahar kasulaikha Purbo Kaulimura kami panchayat 2 tei 3 number ward ni lukurok twi sanwi. Koilashahar Kumarghat lahar kasulaikha Purbo Kumilia kami panchayat ni 2 tei 3 number ward ni lukurok twi sanwi. Amchaini borokni koksilchamung wngkha thanai bisi 10, bisi 15 romwi twini biyalo kwlaijak. Supply ni twi tongmabo amchaini kisa borokrok baithangni nogono motor thepamani bagwi amchaio twini biyal wngkha. Hani bai yokya wngwi lahar ma kasulaikha. Koktwma manwi thangwi soikha Koilashahar thana police. Damsa khaksa lahar kasumani ulo paithago Koilashahar bwkhakste haphannokni DM Rupak Bhattacharya phaiwi amchaini borokrok bai kok salaiwi kok rwmani ulo lahar kasuma bwsajakha. Patimano twi DM Rupak Bhattacharya tei amchaini lukurok sakha. আশেপাশে কয়েকটা ফ্যামিলি নাকি মোটর, জলের গভর্নমেন্টের লাইনের ভিতরে motor connection দিয়ে আছে, এর কারণে ওনাদের যে নিত্য প্রয়োজনীয় জল পেতে অসুবিধা হচ্ছে। তারই প্রতিবাদে আজকে কিছু লোক জমা হয়। আমি ওনাদের বুঝিয়ে দিয়েছি এবং জলের প্রয়োজনীয় জল যা হবে ডিডাব্লিউএস ওনাদের দেবেন। আর যারা অন্যায় এবং ভাবে সরকারি লাইনের, এই জলের লাইনের মধ্যে মোটর সংযোগ করেছে, তাদেরকে অনুরোধ করব যে তারা অতি সত্বর এই লাইনগুলো যাতে খুলে নেয়, না হলে আমরা আইনগত ব্যবস্থা নেব এবং এই মোটরগুলো সিজ করব এবং এদের বিরুদ্ধে কেস রেজিস্টার করব থানাতে। কি সমস্যা এখানে? এখানে সমস্যা হলো জলের সমস্যা। আজকে দীর্ঘ 10 বছর যাবত, 10-15 বছর যাবত। এখানে কিতা করে, সবাই বাড়িতে বাড়িতে তোমার পার্সোনাল মোটর লাগাই দেয়। এটা অবৈধভাবে। মোটর লাগানোর পরে এই সাপ্লাইটা আইলো আর মোটর চালু করিয়া দিল। আর এদিকে আমরা যারা এদিকে তো আমরা ওয়ার্ডের নাম্বার, ওয়ার্ডের আমরা যারা আছি এদিকে লাস্টের, এখানে জল আইয়া পৌঁছে না আইয়া। এরা কি রিকোয়েস্ট করা হয়, আজকে 10 বছর যাবত রিকোয়েস্ট করা হয়, কিন্তু এরা কিন্তু মোটর বন্ধ করে না। আজকে কি করছেন? আজকে আমরা আবার, আজকে 3-4 দিন, আর সপ্তাহখানেক আগে সবাই প্রধান, মেম্বার সব মিলিয়া, পঞ্চায়েতের মানুষ, এখানে লোকাল মানুষ সব মিলিয়া প্রত্যেক বাড়িতে বাড়িতে গিয়ে কোয়াইছে, এই সময় তোমরা এই করোনা মহামারীর সময় তোমরা জলের, আমরা জলের দরকার, তোমরা মোটরটি বন্ধ রাখো। তারা ওই 2 দিন বন্ধ রাখছে, আবার চালু করিয়া দিছে। তো আজকে গিয়া আবার গিয়া কোয়াইছে এরারে, তোমরা মোটর বন্ধ রাখো, তারা ওটা শুনেই না, তারা গুরুত্বই দেয় না। আজকে কি করছেন এখানে এখন? হ্যাঁ? আজকে কি করছেন এখানে? এখানে কি করছেন? আজকে আমরা এখানে জলের লাগিয়া তোমার পথ অবরোধ করছি, যাতে মোটরটি যাতে বন্ধ রাখতো। এটা কত নম্বর ওয়ার্ড? এটা তো আমরা তো 3 নাম্বার ওয়ার্ড। আর এখানে 3 আর 2। এখানে কত পরিবার লোক আছে? এখানে পরিবার আছে টোটাল নাই কইলেও 16-17 পরিবার। মোটরে এই না, না, নাই কইলেও 40-45 পরিবারের মতো। কার কার বাড়ির মোটর? কি সমস্যা এখানে? ওইটা জলের সমস্যা আজকে দীর্ঘদিন থেকে, প্রায় 10-15 বছর হইব। এলাকার অনেক, প্রায় 17-18 জনে মোটর লাগাই দেয়। মোটর লাগানোর পরে আমরা জল পাই না। তারারে এই করোনার মহামারীর সমস্যা লেগে তারারে গিয়ে অনুরোধ করা হয়েছে, দেখো যে আমরা যদি এক পাড়ার একজনের বাড়ি ঢুকে তাহলে পুরাটা পাড়া শেষ হয়ে যাব। তোমরা অনুরোধ করে কইতেছি, তোমরা মোটরটা বন্ধ রাখো। একদিন তারা বন্ধ রাখছে, পরের দিন থেকে আবার একই অবস্থা, আমরা জল পাইতেছি না। আজকে এই মহামারীর সমস্যার মধ্যে আমরা জল পাইতেছি না। আমরার অনুরোধ, এটা আমরার একদম উপর মহল পর্যন্ত এটা যাক, আমরা যাতে মানে আপনারা এই ব্যাপারে দপ্তরে জানাইছেন নি? দপ্তরে। তারা কি কইছে? জল কে দিব? এখনো আইছে না। তো আমরা এর লিগে রাস্তাটা বন্ধ করে রাখছি যে উপর মহল পর্যন্ত আমরা যেন বার্তাটা যাক, উপর মহল একটা সিদ্ধান্ত নেক, আর প্লাস মোটরটি বন্ধ করুক। ঠিক আছে। Lockdown ni bagwi haste mariwi kwrwi borok rokni langma belai dai wngwi tongkha. Haphang joto bwkhaktwino juda khlai mokol kaisomwi tongphano amchaini MLA rok baithangni amchaio simi naikolwi tonglaikha. Lockdown ni bagwi haste mariwi kwrwi borok langma belaino dai wngwi tongkha. Haphang joto bwkhaktwino juda khlai mokol kaichomwi tongphano amchaini MLA rok baithangni amchaio simi naikolwi tonglaikha. Tang salo Ramnagar 7 number Bidhan Sabha ni MLA Surajit Dotto, TRTC ni chairman Deepak Majumdar, hoda hamkraini samung tangnai Tushar Kanti Chakraborty, 35 number ward ni councillor Sila Dalia Singh amchaini kwrwi lukurokno chamung manwi bagwi kha. Lockdown ni bagwi borok rok nokni ongkhorwi maliya tei nokni ongkhorwi mayani bagwi nukhungni nangma manwi khwtwng pai maliya. Obotwi borokni samo bachawi chubachu rwmani ulo MLA Surjit Dutta kokthumni bisingtwi sakha. সমালোচনার ঝড় হয়েছে। না, সেই বিষয়ে সমালোচনা করেনি কেউ, এক আধজন সমালোচনা করেছে, কিন্তু 99.99 জনগণের সাপোর্ট পেয়েছি আমি। কেউ একজন তো বলতে হবে, তাই আমি বলেছি। একটা মহল থেকে বলা হয়েছে যে আপনি এই কথাগুলি বলা উচিত হয়নি। এটা মহল সিপিএম বলেছে, সিপিএম বলেছে। তারা তাহলে এই কালোবাজারি চক্র, তারাই যুক্ত। তাহলে বোঝা যাচ্ছে তারাই কালোবাজারি করাচ্ছে। আপনি এলাকার কোনো দোকানের সঙ্গে বা ব্যবসায়ীর সঙ্গে কথা বলেছেন এই বিষয়টা নিয়ে, যাতে বলে দিয়েছি, কেউ করবে না আর এমন। করে থাকলে অন্যায় হয়েছে বলে দিয়েছে আমাকে। আমার স্বভাবই, আমার জন্ম মাত্রই এই স্বভাব। আমি লোকের জন্য করি এবং মৃত্যু পর্যন্ত করে যাব। আগামী দিনে আর করার কি ইচ্ছে আছে আপনার? একদম লকডাউনের শেষ পর্যন্ত করব। আজকে আর কোন কোন জায়গাতে করার ইচ্ছে রয়েছে? আজকে এই 35 নম্বর ওয়ার্ড 10-12টা বুথে দিব, দিয়ে বিকালে চলে যাব চান্দিনামুড়া, বড়জলা, তারপর আসবো কৃষ্ণনগর। ব্যবসায়ীরাই আমাকে ফোনে কথা বলছে, যারা করেছে আর করবে না। Bemar kotor corona virus yoknani bagwi lockdown khlaijakha, abo bai kamini kwrwi lukurokni langma belaino jwngjal kwlaikha. Haini bai hapang borokni phasing mokol kaichom khe hamnai hinwi salai tongkha uansuk kwrwng lukurok. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Tiprasa dophani hamkraino Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma kotor naharmung. Tabuk lockdown ni jorao dophani borokrokno masiya manwiya wngwi tongma nugwi chubachuo ongkhorjak bini sagrirok Bubagrani dagimung bai. Tiprasa dophani hamkraino Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmani kotor naharmung. Tabuk lockdown ni jorao dophani borokrok masiya manwiya wngwi tongmani nugwi chubachuo ongkhorjak bini sagrirok Bubagrani dagimung bai. Tini April 3 salmari tangsalo Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmani Tipra Motha tei Joint Action Committee of Civil Society ni bwkhaktwi kwthaui Longtrai amchaini kwrwija nukhungrokno chubanani bagwi kholabo ongkhorjak. Tini aro Boilla Kumar, Roja Kami, Khakchang Kami o khung 77 nukhung tei Longtrai Sikari Bari Kami khobwi kubun 10,000 nukhungo chubachu rwjakha. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok. Thaisingo chwng thangkha, ayango Khakchang Kami, tai Bailo Ruaja, abo hai khe koyekta para miliwi, ah jaga 70 family riwi chwng tabuk Longtrai ni SK para, ah jaga o chwng phailaijak. Chini je chuktwi manwi khwnwi tubulaiwi chwng phailaikha, ah jaga o kwrwngsa jaga o. Hwnkhe norok nugwi manano, chwng tabuk oro SK para o sok phailaidrop. O jora o chwng Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society ni unit tai Longtrai Valley ni je Tipra Motha ni organization wngwi chwng je mantwi chubachu tubulai chwng phailaikha. Ah jaga o joto lukuni chubachu tongo, joto.